Даханчу шарахь Нохчийчоьнан куьйгалхочунна тӀедогӀу ахча 9000 лахделла. Хьалхалерчу декларацица догӀуш Ӏедалхочо 381 миллион сом даьккхинера, амма кху шарахь 26 ах бен дац. ХӀетте а вуьсу Кадыров Оьрсийчоьнан регионан куьйгалхошлахь уггар вехачарех. Ерриг декларацеш зорбане яьхна яц, амма даханчу шеран терахьашца дуьстича, цу кепара тӀедогӀучу ахчанан тептарехь шолгӀачу меттехь хир вара иза. Шен куьйга кӀел волчул кӀезиг ахча доккху Оьрсийчоьнан президента Путин Владимира. Официалехь цуьнан декларацино гайтарехь шер чохь 10 миллион бен ца даьккхина цо. Кадыровн доларчу бахаман тептар тӀаьхьарчу масех шарахь хийцалуш дац. Цуьнан долахь ду 32 эзар йиъ метр латтана ши дакъа, 2000 сов йиъ метрах долу доккха цӀа. Иштта Кадыровс лелош ду 304 метр барам болу цӀа. Политикан хӀусамненан Кадырова Меддин официалехь тӀедогӀу рицкъ хийца ца делла. 2021-чу шарахь цхьаъ ах миллион сом даьккхина цо. Цуьнан долахь ю аьлла билгалъяьккхина ю 2010 герга йиъ метр йолу петар. Я Кадыров Рамзанан, я цуьнан хӀусамненан официалехь цхьа а машен яц. Культуран министран болх беш йолу Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоӀ Кадырова Ӏайшатан хьал 2021-чу шарахь 50 000 даьбна. 845 эзарна тӀера 54 миллион соьме кхаччалц. Даханчу шарахь «Проект» цӀе йолчу зорбан гӀирсан Кадыров Рамзанан къайлахчу зударийн долахь карийра декларацехь хьахийна йоцу еза хӀусамаш. Талламо бахарехь, деклараци тӀехь билгалбаьккхина боцучу Нохчийчоьнан куьйгалхочун шина зудчун долахь 800 миллион соьман бахам бу. Цу хенахь Кремлехь дӀахьедира, шаьш Кадыровна тӀедогӀучу рицкъах таллам бийр бац аьлла. Масех кӀира хьалха оппозицин политикан Навальный Алексейн тобано Кадыров Рамзанан сахьтанийн коллекцех фильм зорбане яьккхира. Церан мах бара 500 миллион сом герга. Цул совнаха кху шарахь украинхойн журналисташна хиира Кадыров Рамзанан долахь Дубайхь еза вилла хиларх. Пхи седа болчу хьешан цӀенна юкъайогӀу иза ю пальмин кепехь кечйинчу гӀайре тӀехь. Виллан мах хууш бац, амма цуьнан луларчу цӀа чохь де-буьйсий доккхург 3000 доллар герга мах бу. Шайна тӀедогӀучу ахчанах Кадыров воцург дӀахаийта ларийна СКФО-н шина регионан урхалхочо. Дагестанан куьйгалхо Меликов Сергейс шарахь даьккхина 3 миллион сом герга ахча. Ставрополан куьйгалхочо Владимиров Владимира диъ герга.